Where the four winds blow and it's 5 miles wide, where a 6-gun rules and a man can't hide. A man can play and a man can win. Lucky Luke rides again. Lucky Luke, born to ride, with a 6-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Do-do-do-do-do-do-do. There's a man who waits over yonder hill, and when he shoots to kill. But he don't know that Lucky Luke will ride again. Lucky Luke, born to ride, with a 6-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. On the dusty trail, neath the western sky, where the sun shines hard enough to fry, a cowboy's dream must never end. Lucky Luke rides again. Lucky Luke, born to ride, with a 6-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Do-do-do-do-do-do-do. Lucky Luke, born to ride, with a 6-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Do-do-do-do-do-do-do. Lucky Luke, born to ride, with a 6-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Allez, tire-toi de là que je te revois plus. Il déteste que je lui sauve la vie. Parce que je m'arrange toujours pour le lui rappeler. Jumper. Jumper. Les Dalton. Allons, c'est pas le moment de s'occuper des Dalton. Le serpent. Ah non. Ah non, désolé, si tu comptes sur moi pour aspirer le venin, tu peux toujours courir.
Luc? Luc? Et tiens bon, Luc. On va s'en sortir de ce mauvais pas. Ah ben avec toi, on n'a pas le temps de s'ennuyer. Excusez-moi. Je me demande pourquoi je me fais du mauvais sang. Je suis sûre qu'il va bien. Ce n'est plus un gamin, il est assez grand pour se défendre. Et puis après tout, il s'appelle Lucky Luke. C'est certainement pas sans raison. Il ne faut pas se vanter d'avoir de la chance. C'est comme ça qu'on attire la poisse. Mais s'il n'a pas de chance, j'en ai moi. Et puisque je l'attends, je suppose que rien ne peut lui arriver. J'ai renversé le sel. J'ai renversé le sel. Faut que j'en jette par-dessus mon épaule. Je vais bien. Il va bien. Il ne peut rien lui arriver parce que on est nés tous les deux sous une bonne étoile. Ça porte malheur à un fer qui tombe sur la tête. J'en ai bien peur, je suis avocat. Vous avez vu, les gars? On dirait qu'on l'a semé cette fois. Joe, je me fais un peu de bile pour Luc. Eh ben, faut pas. Il est plus dans les parages. Je sais, c'est pour ça que je me fais de la bile. Il nous a toujours rattrapés. Qu'est-ce qui a pu lui arriver? Ouais, Luc aurait pu nous coincer depuis un moment. Facilement. Et si on faisait demi-tour pour voir s'il va bien? T'es débile ou quoi? C'est encore une devinette? On fera pas demi-tour pour prendre de ses nouvelles. Il y a sûrement un truc qui ne tourne pas rond. Ça m'étonnerait pas qu'il soit tombé dans un piège. L'un de vous a une idée lumineuse? Je ne vois vraiment pas pourquoi je me donne la peine de vous poser la question. Bon, voilà mon plan. On revient sur nos pas et on va voir quel genre de piège il nous a tendu. En avant, marche les gars! Ciao! À boire. À boire. L'eau, c'est pas un problème. C'est un contrepoison qu'il nous faut. Ça sert à rien. Je tiendrai pas le coup. Allez, debout, Luc. Et c'est à toi de jouer, Johnny Jumper. Retourne en ville. Et essaie de ramener de l'aide. Non, un bon cheval n'abandonne jamais son cow-boy. Il faut que t'y ailles. T'as aucun autre moyen de m'aider. Ah, je crois qu'il vaut mieux pas le contrarier. Mais ça me fend le cœur de le laisser tout seul. Allez, Jumper. Va vite. Hein? Lotta. Ici. Rentre en plan. Rentre en plan.
Aigle Dolan? Tiens, qu'est-ce que je vois là? On a été mordu par un serpent. Eh bien, on dirait que Lucky Luke n'est pas aussi vénère que ça. Une morsure de serpent. Une morsure de serpent, ça provoque la mort dans de terribles souffrances. Je vous ai raconté la fois où j'ai vu mourir un type mordu par un serpent. Ouais, on la connaît par cœur. Ouais, Luc l'a jamais entendu. Ah. Le gars que je connaissais s'était fait mordre par un serpent à sonnette. On était tous les deux paumés au milieu de nulle part. Rien à voir avec la situation d'aujourd'hui. De toute façon, on n'avait pas de contrepoison. On n'avait rien. Il n'a pu faire qu'une chose. M'asseoir par terre et le regarder claquer. 3 heures. 6 heures. 12 heures. Pénible. Non, il est resté digne. Très rapidement, il m'a demandé de mettre fin à son terrible supplice. Mais je l'ai pas fait. Vous savez pourquoi? Bien sûr, Joe. On a dû entendre cette histoire une centaine de fois. Tu l'as pas tué parce que... Je vais te le dire. Je ne l'ai pas tué. Parce que c'était plus marrant de le regarder crever à petit feu. Sous le soleil. Mais je te ferai pas subir le même sort. Tu sais pourquoi? Parce que je te respecte. On a souvent joué au bras de fer, toi et moi. Mais comme je suis un homme de bonne foi, j'admets que t'as remporté la partie à plusieurs reprises. Hé, Joe, c'est plus qu'à plusieurs reprises. On a fait le calcul. Bah ouais. La ferme! Alors, par respect pour toi. Et par respect pour notre vieille amitié, je vais abréger tes souffrances. Tout de suite. Attends une minute. Qu'est-ce qu'il y a? Tu vas tout de même pas tuer un homme comme ça? De sang-froid? Je vais me gêner. Ça sera pas la première fois. C'est vrai? Oui. Mais tu te bats dans les règles. Ton adversaire se tient debout. On ne tire pas sur un homme qui est à terre. Si tu le tirais dans le dos, ce serait pareil. Ça lui est arrivé souvent. C'est ce qui m'a rendu célèbre. Eh ben, tu ne tireras pas dans le dos de Lucky Luke. À moins que tu ne sois prêt à me tuer moi aussi. Quoi? Et qu'est-ce que ça veut dire? C'est ma fête aujourd'hui. Je crois qu'il a pas tort, Joe. Ce serait pas chic de faire ça. Mais il va mourir de toute manière. Alors pourquoi pas se marrer un bon coup? Parce que ce n'est pas loyal. Et maman nous a toujours dit qu'on pouvait voler autant qu'on voulait à condition d'être loyal à chaque fois. Très bien. Je ne le tuerai pas. Mais je ne l'aiderai pas non plus. Et toi, t'en fais autant. Si tu sais où se trouve ton intérêt. Prenons par Racine, fichons le camp d'ici. J'imagine qu'il y a au moins une ville où nous, les Dalton, on va être reçus comme des princes. On se reverra dans l'autre monde, Luc et Luc. En route, les gars. Ah, t'as raison, c'est le moment ou jamais. Désolé. Peut-être que les choses finiront par s'arranger.
Regardez-moi ça. Un cheval arrive en ville sans son cobaye et personne n'a l'idée de lui tendre la main. Et je suis pas le cheval de n'importe qui en plus. Je vais aller tenter ma chance chez Lotta. Y a quelqu'un qui parle cheval dans cette noble assemblée? Oh, je dois avoir une mine affreuse. Vous avez vu comment il me regarde? Lotta, il y a un cheval dehors. Oui, Otto, il y a des tas de chevaux dehors. Ça, je sais, mais je crois que celui-là, il a envie d'entrer. Est-ce qu'il a 18 ans? Ça, j'en sais rien. Il a quel âge, le cheval de Lucky Luke? Le cheval de Luc? Salut la compagnie. Bonjour Lotta. C'est toi, Jolly Jumper? Qu'est-ce qu'il y a? Il est arrivé quelque chose à Luc? Un bon début. Un mot. De 2 syllabes. Première syllabe rime avec colère, c'est ça, colère? Quelqu'un veut la guerre? Bière? Tu veux boire une bière? Mais sois pas idiot, comment veux-tu qu'un cheval boive de la bière? Et comment il fait pour jouer aux charades? Tu le vois bien, gros malin. Serre! Oui, c'est ça. Serre. Attention, Jolly. Deuxième syllabe. Deuxième syllabe, Jolly. Deuxième syllabe, Jolly. Ah, ça, c'est le meilleur morceau. Une pomme? C'est affamé! Prendre. Ça y est presque, Lotta. Vous êtes nuls, les gars. Elle est drôlement douée à ce jeu-là, hein? Tu pars, c'est pas la première fois qu'ils font une partie tous les deux. Vous allez vous taire? Serre, prendre, serre, prendre, serpent. Bravo. Luc s'est fait mordre par un serpent. C'est bien ce que je voulais dire. Excuse-moi, Lotta. Il faut que j'aille saluer mon public. Non, c'est vraiment sympa. Merci. Non, là c'est trop. Ah, écoutez les gars, moi aussi j'en ai une bonne. Attendez une minute. On ne joue pas aux devinettes. Luc est en danger. Oh, Luc, il est toujours en danger, c'est les risques du métier. Première syllabe? Luc a lancé un appel. Il faut qu'on le retrouve rapidement. Et non, madame, c'est pas notre place d'aller crapahuter dans le désert, surtout depuis que les Dalton se sont fait la belle. Il a raison. Je n'arrive pas à en croire mes oreilles. Après tout ce que Luc a fait pour cette ville. Simon, tu te souviens quand tu n'as pas payé ton loyer et que Langford a kidnappé ta fille Pauline pour la ligoter sur la voie ferrée? Luc ne l'a pas ramenée? Oui. Et toi, Billy? Tu te rappelles quand tu as voulu épouser Pauline et que fou de jalousie, le patron de la scierie l'a attachée sur un rondin? Luc l'a sauvée alors qu'elle était à 2 doigts de la scie circulaire, non? Oui, Et vous autres, vous vous souvenez quand Pauline a perdu son puma et qu'on a dû le chercher partout parce qu'il tuait les poules? C'est Luc qui a fini par le retrouver perché dans un arbre et qui l'a sauvé au risque de se faire mettre en pièces. Ouais, c'est vrai. Et c'est pas tout. Rappelez-vous la fois où il a demandé à Pauline de quitter la ville parce qu'elle nous causait trop d'ennuis. Bon, très bien. Allez, préparez vos affaires. On se retrouve ici dans un quart d'heure. Je vais chercher le médecin. À tout de suite. Ce sont braves gens, mais ils n'ont pas inventé la peur. T'as dit qu'on se faisait la malle, Joe? J'ai dit que j'avais un plan. Et on va l'exécuter. On est à 2 doigts de notre revanche. C'est marqué Daisy Town, Joe. Ouais, revanche se trouve à plus de 40 minutes. Faut suivre le nord, direction le Grand Pont, Wyoming. Vous n'avez pas pigé. Luc est mort. Il ne faut pas laisser passer cette belle occasion. Ah non, belle occasion est derrière nous à plus de 12 miles. C'était après à quelque chose, malheur est bon. Écoutez-moi, nom d'une pipe. Lucky Luke est mort. Le shérif de Daisy Town n'est plus de ce monde. Qui c'est qui va nous mettre des bâtons dans les roues, hein? Alors on y va!
Jolie, c'est les Dalton. File te cacher, va! Ceci est un hold-up. Envoyez la monnaie. Ceci est un hold-up. Envoyez les lingots. Ceci est un hold-up. Vous allez nous ficher la paix? C'est comme voler la sucette d'un bébé. Dis, Joe, j'ai dans l'idée... Et que la camelote sera trop lourde à traîner, il faudrait trouver une planque. Pour la planquer. Vous n'avez pas tort. Mais où ça? Il y a des tas de bandits qui grouillent dans les rues. Là, le butin est à l'abri. On a fait le tour des banques et des commerces de deuxième zone. On va plumer les habitants. Joe, on pourra jamais... Plumer tout le monde? Si, c'est facile. Suffit de suivre l'ordre alphabétique. On commence par A. Ah, comme... Avril? Oh, mais moi, tout ce que j'ai, c'est ma pâte de lapin porte-bonheur et 12 cents. Madame Blackford? Oui? Prends les mains, madame. Oh oui, bien sûr. Madame Abbott m'avait annoncé votre visite. Essuyez vos pieds. Essuyez vos pieds, les gars. Attendez! Où est-ce que vous comptez aller comme ça? Il paraît qu'il y a un grand loto à Golden Opportunity. Ah oui? Alors pourquoi vous traînez des cordes et tous barda avec vous? Allez, rentrez chez vous! Y a pas de gagnant aujourd'hui! Attendez! Y a un Arnold Compton ici? T'es le prochain sur la liste, si ça te gêne pas, hein? Ça nous évitera d'aller chez toi. Alors, au boulot! Ah, je vous préviens, l'autre. Essayez pas de me rouler, hein. Je vous ai l'œil. Joe, laissez-moi vous dire quelque chose. Quelqu'un s'est mouché dans votre foulard. Rentre en plan. Rentre en plan, c'est l'occasion ou jamais de te racheter, mon chien. Ton maître Luc est en danger. On est les seuls à pouvoir le sauver. Tu reconnais cette odeur? Alors va vite, va chercher. T'es un bon chien. Reviens tout de suite. Au pied. Veux-tu venir au pied, espèce de chien stupide? Tu as pris ma chemise. Rapporte-moi ma chemise. Rapporte cette chemise. Lotta, il y a tellement de choses que je voulais te dire. Il y en a tellement que je n'ai jamais dit. Je suis folle. À quoi bon rêver d'un shérif qui n'est plus sur cette terre? Oui, étranger. Qu'est-ce que vous voulez? Je prendrais bien l'étoile de mon prédécesseur. Qui êtes-vous? Je suis venu prendre sa place. Personne ne peut le remplacer, monsieur. Il était unique en son genre. Unique en son genre?
Allez jeter un coup d'œil au cimetière. Il y en a des tas dans son genre. Que faites-vous des convenances? On ne devrait plus remettre cet insigne, par respect pour lui. Il n'est pas à plaindre. Il a eu tout ce qu'il méritait. Attention de bien suivre mes indications. Avant de faire l'injection, désinfectez bien la région pour éviter toute infection. Comment savoir s'il y aura une infection à cause de l'injection? Eh bien, faites une observation. Une bonne inspection de la peau au niveau de la région de l'injection vous permettra la détection de tout signe d'infection. On a affaire avec le docteur Zeus. S'il y a une infection, il faudra une rapide intervention pour assurer sa protection. Sinon, il est hors de question qu'il se souvienne de l'injection. Je dois le piquer au bras? Tout le monde fait cette confusion. Une injection de contre-poison ne se fait pas de 36 façons. Il faut piquer dans le croupion. Choisissez votre plan d'action. Je n'y vois aucune objection. On s'en va. Un chien en blanc, monsieur. Tu l'as dit. Vous venez d'arriver? Oui, pourquoi? Je suis là depuis ce matin. Oh. Prenez tout, prenez tout. Contre-poison en injection. Je vous avais prévenu, Lotta. Luc n'a plus besoin de votre aide à l'heure qu'il est. Au cas où il y aurait encore un doute. Je garde la seringue. Ne vous faites pas de mourons. On vous sortira de ce trou très bientôt. Peut-être dans 8 jours. Rouge sur noir, cœur sur pique, c'est comme ça qu'il faut jouer une partie. Le 9 sur le 3, je tire une carte. Il n'y a que comme ça que je peux gagner. Vous voulez du sirop? Moi? Oh non, je pensais qu'on pourrait faire la causette. Cosette? Avoir une conversation. Converser. Verser? Discuter, Avril. Oh, discuter? Oh, bien sûr. Oh, ça, je sais le faire. De quoi est-ce que vous voulez parler? Oh, racontez-moi un peu comment vous faites pour vous évader de prison. Oh, attendez. Oh, je me souviens d'une fois où on avait réussi à attirer le gardien près de notre cellule. Et là, flan, d'un coup de poing à frire, on l'a assommé. Et on lui a volé ses clés. Ça fait un de ces boucans. Une poêle à frire, c'est drôlement astucieux. Dites, j'ai très envie de faux bacon pour déjeuner. Vous pourriez m'apporter la poêle qui est accrochée de l'autre côté? Qu'est-ce que vous avez fait? Il y avait une mouche sur votre tête. J'ai essayé de la tuer. Vous l'avez eue? Non, je l'ai manqué. Oh! Donnez ça. Laissez-moi faire.
La justice n'a pas le bras assez long pour m'aider. Oh, oh. Rentemplant, viens ici. Oh, je t'en prie, aide-moi. Apporte les clés, comme ça j'irai chercher Luc. Allez, mon chien. Oh. Merci, Rentemplant. Merci beaucoup. Excusez-moi. En avant, allons chercher Luc. On va se refaire à la banque. On peut pas, Joe. Elle est à sec, la banque. Il y a plus assez. On a tout ratissé. Joe! Joe! Quoi encore? L'hôtesse s'est échappée. Elle est partie, Joe. Je sais pas où elle est. Tu devais la surveiller, espèce d'abruti. C'est qu'elle m'a mis dans sa poche. Elle a pas été honnête, Joe. Elle s'est servie de sa cervelle. Elle va courir chercher Luc. On ferait bien de filer d'ici, Joe. Non, attends. On n'a pas le feu aux fesses. On est les seuls à savoir où est Luc, pas vrai? Ouais. Et c'est nous qui avons le contre-poison. Ouais. Alors on n'a pas de bien à faire. Luc est parti. Il est loin. Loin. Il est parti. Il a dû se mettre à l'abri quelque part et le vent a effacé toutes ses traces. Ah, Luc, tu dois tellement souffrir. Tarte chaude, viens, on va se prendre part. Tarte chaude, demandez mes tartes chaudes. Allez, madame, ne partez pas sans votre tarte. Merci bien. Ne soyez pas timide, approchez, tarte chaude. Merci, merci, tarte chaude. Demandez mes tartes chaudes, demandez une tarte. C'est nous les voleurs ici, pas vous. Oui, je vais m'expliquer. Et je vais être clair comme de l'eau de roche. Si dans ce bled, il n'y a personne pour faire respecter la loi, ça revient à dire qu'il n'y a aucune loi. Alors, ou vous avez l'insigne du shérif épinglé sur votre gilet de froussard, mais je le vois pas, ou moi je continue à vendre ma camelote comme ça me plaît. Du vent! Mettez les voiles, voyez pas que les affaires marchent du tonnerre? Allez, du balai, espèce de petit voleur, là! Ce qu'il nous faut, c'est un nouveau shérif. On va se trouver un shérif. T'as raison, Joe. C'est la seule solution. Un mec qui serait assez bête pour accepter le boulot. C'est génial. Shérif! T'es sûr que c'est moi qui a eu le plus de voix? Avril, c'est une victoire écrasante. Tu sais ce que tu vas faire? Oh, bien sûr. Je suis shérif. Je dois... Tu dois maintenir la loi. Formidable. Maintenant, si un bandit veut cambrioler la banque de la ville, tu sais ce qu'il faut faire? Bien sûr. Je dois maintenir la loi. T'es un bon garçon. Ce sera comme au bon vieux temps, frère. On va aller faire un petit tour, et toi t'iras prendre l'air du côté de la banque d'ici 5 minutes. Allez, suivez-moi, les gars. Dans le sac. Monsieur Dalton, tous ces billets sont déjà sur votre compte bancaire. Il vous suffit de remplir un bon de caisse. Dalton n'a jamais rempli de bon de caisse. Je vous y prends, vous rien. Main en l'air. Ah non, mais c'est comme au bon vieux temps. T'as raison, Joe. Monsieur Dalton, voici votre livret. Et un cadeau. Pour l'ouverture de votre compte. 6 beaux verres en cristal. J'en veux pas de votre compte. Des verres en cristal. Vous croyez peut-être qu'on peut acheter les frères Dalton? Faut pas moisir ici, les gars. Je représente la loi. J'ai dit les mains en l'air. Sinon, je tire. Oh, vous avez vu le frangin? Il est génial. On s'en va, les gars.
Prénom d'un chien, tu ne dois pas nous tirer dessus, seulement nous menacer pour faire plus vrai. Mais Joe, t'as dit que je devais maintenir la loi. Oh, je croyais que j'aurais jamais à dire ça tant que je serais en vie. Mais Luc doit reprendre sa place. Sans lui, c'est pas pareil. J'espère qu'on arrivera à temps. Et dépêchons-nous. Une morsure de serpent comme ça aurait déjà tué n'importe qui. Lucky Luke n'est pas n'importe qui. Il est là quelque part. On va le trouver. Comment? On fera comme lui quand il nous cherche. On va suivre sa trace. Qu'est-ce qu'il y a de drôle? J'ai fait ça des dizaines de fois dans ma vie. Ah, c'est pas ça. On se rend compte que tout ça, c'est drôlement ironique. Ironique? Luc a autant besoin de nous que nous, on a besoin de lui. C'est un peu comme la roue de la fortune. Un jour, on est en bas. Et l'autre en haut. On est aussi complémentaires que ces symboles chinois, le yin et le yang. Tu vois, j'ai souvent remarqué que le bien et le mal sont sur les deux faces opposées de la même pièce. T'as tout compris. L'un peut pas exister s'il n'y a pas l'autre. Si vous ne fermez pas votre bec une seconde, vous n'aurez plus de salive pour traverser le désert. Les Dalton! Philo, avant qu'ils nous repèrent. Prends ton plan! Oh, oh, mais sale tête! Oh non! Vous n'auriez jamais dû quitter la ville sans mon accord, Lothar. Je sais que vous êtes là. Vous avez eu tort de nous suivre. Oui, nous aussi on est perdus. Mais dis pas ça. Sortez de votre planque. Où es-tu? Que fais-tu? Si vous ne sortez pas, je vais tuer en temps plein. Ah, ça me semble bien comme marché. Tu vas tout de même pas tuer cette pauvre bête, hein, Joe? Mais non, abruti. Si je descends ce chien, tu peux faire une croix sur les Dalton. Je commence à compter. 1. 2. Adieu, Rontemplant. 3. Attendez! Je suis là! Ah, raté. Je le savais. Et vous et le cheval, rappliquez ici les mains en l'air. Compris? Bravo, bien joué. Avancez, Lothar. Je suis bien content que vous ayez fini par changer d'avis. Je ne vous aurais jamais cru capable de le faire, Joe. Quoi, tuer le chien? Non, pas ça, de compter jusqu'à 3. Vous ne trouverez jamais Luc. Rontemplant et moi, nous ne venons pas vous aider. Cet abruti de sac à puce ne trouverait pas un steak sur les tables d'un boucherie. Vous vous trompez. Oh, bien ça me ferait mal. Parce que s'il a un flair infaillible, votre chien, pourquoi que vous avez pas déjà trouvé Luc? Je l'ai peut-être retrouvé. J'ai son cheval, non? Eh oh, mais j'ai rien à voir dans cette histoire, moi. Oui. Luc a très bien dressé Rontemplant. Il ne répond qu'aux ordres de son maître. Luc et moi sommes les seuls à connaître le fameux mot de passe qui fait de lui le plus fin limier de l'Ouest. Bien. C'est quoi ce fameux mot de passe? Donnez-moi d'abord le contrepoison. Pourquoi donc? Parce que j'ai trouvé Luc, mais je ne peux pas le sauver. Vous pouvez le sauver, mais vous ne savez pas où il est. Si vous me donnez le contrepoison, je le trouverai, je le sauverai. Pourquoi pas nous filer le chien? Comme ça, on retrouvera Luc et on lui sauvera la vie. Vous ne connaissez toujours pas le mot de passe. Alors donnez-moi ce mot de passe. Si vous me tuez, vous ne l'aurez jamais. Alors je tue encore le chien.
Si vous tirez sur le chien, le mot de passe ne servira plus à rien. Et dans une pipe, il faut que je batte quelqu'un. Bon, eh ben moi je m'en vais. On pourrait y aller ensemble, Joe. Si on y va tous, c'est pas utile qu'on fasse des échanges, chacun garde ce qu'il a. Nous avons laissé Lucky Luke dans d'atroces souffrances. C'est à nous de le retrouver. Et on remontera dans son estime. J'ai une idée. Donnez-moi le contrepoison et je vous laisse rentrer en plein. Je lui dirai le mot de passe avant qu'il parte. Ça me paraît un marché équitable, non? Je trouve que c'est honnête. Ça marche. Rentre en plein. Sauve-toi vite. Sauve-toi. Suivez-le. Ne le perdez pas de vue. Et si je te renvoyais d'où tu viens? La fin d'un royal destrier. Oh, Luc, Dieu merci, tu es en vie. Et que veux-tu? Un shérif qui meurt trop facilement n'est utile à personne. Il est temps de passer aux choses sérieuses. Dieu merci, tu es en vie. Et où est partie la princesse? Elle était là il y a une minute. Luc, nous étions tous morts d'inquiétude. Quelle folie d'errer dans le désert dans cet état. Il est là? Il est là? Eh ben, au moins, il ne manquera pas de chemise. Non, Joe! C'est Lucky Luke! C'est Luc! C'est Luc! Luc, on t'a trouvé les premiers, c'est vrai? L'autre a voulu te laisser mourir, mais on l'a convaincu d'aller te chercher.
Luc est heureux que vous vous soyez donné tant de mal pour venir lui sauver la vie. Il a 3 mots à vous dire. Il vous arrête. Of all the lonesome cowboys in the West, I figure I've gotta be the lonesomest. I wanna ride the range where there's lots of elbow room, feel the wind blow free and smell the sagebrush bloom. Gotta be on my own time, singing my lonesome cowboy blues. Yes, I'm the lonesomest cowboy that I know. But when it comes to courting and such, I move real slow. Met a pretty gal at you get hitched the other day. My horse got so upset we rode the other way. I gotta be on my own time, singing my lonesome cowboy blues. Some folks think it's heaven in a hotel with their buffed up pillows and their quilts piled high. Well, I don't hanker for no hotel, just wanna kick my boots off by the campfire's glow while the lonely coyotes cry. Well, my bed is my horse and saddle, and my blanket is the sky. Of all the lonesome cowboys in the West, as far as I can see, I'm still the loneliest. Beneath the prairie stars, I'm gonna drift and dream tonight, and never find what I'm looking for, but then I might. So let me be on my own time,